So guys, itya ami khan aro Kisama te para kuti jaisila? Kuti kuti hole jabo. Kuti kuti hole jabo. To ami khan ase. Sabi, oi, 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 mistake. Oi, itu to mistake ase. Ki thakise, ki la saman? Oh, no, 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 itu mohan la nohoi. Itu mohan la nohoi na. Itu mohan la nohoi, itu koi, Coca-Cola koi. Oi, Coca-Cola. Aiya. Dukan ni kini nai na. Etu tu na juice ase, pani. Dabai ase etu tu. Pani rakhi dise. Pani rakhi dina ase. Bishi jal hoi jai. Iman serious na luibi. Biya saman bi nohoi. Bhal saman ase. Nagaland tu ban ase hoile. Etu ke mama aro pickle. Mangso la. Iman over bhuk lagi jawra. Rasta te eku pa nai. So this is the last option. Aru etu bi rokola pani aru rokola mangso. Roko khan la ase sob. Sob rokola ase. Upai nai, guys. Etu bi rokola ase. This is mama and then mangso chutney, pickle. Chana halibo koise, chana he pa nai. Rasta te eku pa nai. Pani giro nisina. Ni ini ase de, etu jaga bi. Olop age jale toh aro eman bhal. Alag hoi jabo aro na. Aro ete aro olop piche jabo, weather eman biya. Secretariat te pani girile mohan la team na pani nagire na. Ini ase. Etu eman short distance. Guys, serious na loi de. Etu Kohima khan la kotha ase. Kohima Talks. Mohan la kotha huni na serious na lobi. Weather karne bishi bhag kiba thake na, etu karne ase. Kohima weather is so different. Unstable ase. Unstable, yeah. 4G, 5G network nishina ase. Etu para bhal. Itya sun maro, wa, achanak pani giri jabo. But see the pathor bikai di, pathor bikai di. Ena hoina zap. Lau pra ase, pra khushi. Nai. Khabole mon nai lau. Mohan saile bi ekta khujili laga nishina hoi jai toh. Ouch lagi lau. Khin bi lagi. Konyak manu nishina. Khin bi lagi. Oh my God, mugi man. Eh, langkhang khan de, langkhang khan sabi. Abai, sabi ro. Hey, etu sabi ro. Niche gwaru. Etu gwaru. Khopong laga pra bi bhal ase moi. Tai ke mari uro. Khopong ke mati uro. Le mo la etu patan. It should be out. Khai wala su manu etu. Nakhai bole koi diye. Mami nakhai jabo. Comment down koribi. I think this is our, like, mohan la life te second time. First time bi nakobo. Very honest, right? This is our second time we are drinking with two person. Osa, osa ko etu to. Misa nokoi de mohan to. Sakal bi sabi. Kun bhai khilao. Iman innocent. Khai na khai. Kun bi kwa nai de mohan. Khai na khai ase. Etu karne Kohima par kori na khai ase nohoi koi to. Nai, nai, Kohima par hoi nai. Misa nokoi na. Mohan Mima aro Jakhama la border te ase. Te misa nokoi na. Ase khai di ase hoile bi eku nohoi na. Eku nohoi, eku nohoi. Nai, mohan sabi, jaise. Soda, Coca Cola khan bisarise. Eku pa nai. Pani tu paise, but mohan bi pani tu Tu milai dise. Alag eku option milai dise. No, seriously na. Alag eku option thaka nai. There was no juice, nothing. Only water. To mohan bi aro pani lo de. Pani kala tu khai thaka bi nohoi. Nga hoile viewers khan bi sob yate ahibo. Pani napai koina. Dialogue te to ami to napare, etu karne silent para bohi ase de. Main vlogger to. Silent. Silent killer. Hosa ase. Jagali maiki loti gumala duri ase tai. Sala. Chalo. Nangka chima ase. Dialogue mari khan bi khabo lage tu na. Nohole muk mitha naulabo tu na, kotha ulabole. Chini lage, chini. Chawal pra tu biya biya kotha ulai. Apni ami osa osa kobi. Maiki khan sai thakia manu khan. Kun sundar ase etu comment down kuribi de. Ite ite. Hoile ki misa ko mota khan bishi sai nai ki. Maiki khan mota khan bishi bhag ami la vlog tu sai de. Moi sundar ase hoile cap laga karne ase. Ami bi sundar ase chuli khata karne ase. Moi sundar ase hoile kala ase. Moi cap khuli dise hoile to, ne kwa. Moi bi buka hoi jaile to. Ami chuli lamba hoi jaise hoile to. Bon kor de. na. Hanapi ura tamsin lu kangkhai mara. Beer vlog thane, Budweiser vlog thane. Itu tu Budweiser ke promote kura nishina ase na. Ya na kuri na. Hoi to sob dali dibo lage clips man. Okay. By the way, guys, itu ami la osol dada ase, ami duijon la shakal mile na nimile? Itu la tu nohoi de. Ami duijon la shakal mile na nimile? Guys, comment down kuribi dei. Bhai hi sundor ase na, dada hi sundor ase, comment kuribi dei. Don't forget. Moi ke tu napahoribi. Comment de khali moi la lage de. Tai duijon la nohoi. JP khan sai na ase la. 7 minutes hoi jabo naki? Ulabole time te aro kiba kuri dibi. Hoi jabo. Iman he kuri dibi. Uthibo dia. So guys, sabi, Kohima te para eti tak punche la, gari la condition tu sabi, rasta tu kinika thakise. Bhal para dikhai dibo de. Sabi, tyre khan bi. Aya. Sabi. Aya, aro jaina dulabole. Halchi de. Hoile upai nai. Vlog kuribole karne tu enka apni khan karne enka sacrifice kuri ase de, moi khan gari iman tak letra kuri na birai ase de. To subscribe kuribole napahoribi. Ki ki hoile napahoribo lage. Comment kuribi, share kuribi. To aro moi khan etia ulai thakibo. To aro etia moi khan ulai thakibo. So guys, moi khan etia ghor jai ase. Aro gana bon kuri. To moi khan etia aro ulai jabole ase. To apni khan, ami khan la video vlog, aji la vlog tu kinika lagise? Comment down kuribo napahoribi de. Sob ni koi do. Comment kuribo napahoribi de koi. Comment kuribole napahoribi de. Like and share and comment. Itu kowa aro. Like, share, comment and subscribe. Yeah. To guys, etia para moi khan la video end kuri dibo, ami la video. To ami la next vlog te para, next video, next content para aro log pabo sob manu to. Aro ki la video lage, kobi kobi na. Oi, ki la video lage, etu bi koi, mukbang la lage na, funny video lagibo na, prank video lagibo na, any like, enka vlog na. To comment down kuri dibi. And then thank you so much for watching my video. Tata, bye bye. Bye. Say bye. Okay.